ʻOkaange ke liliʻi hotau loto tuʻa liliʻi. ʻIo. Ka mei ʻofa ko e hulu, ko e ʻofa e tangaiʻi. ʻE, ke tuku ai pē ia hotau laumālie. ʻIo. Pea faifai ʻo lōmia ngaahi ʻofa fulipē ʻia Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau malanga ʻo e kuata Maʻasi ʻo e 2025 vahefonua ʻAositelēlia. Ko e 365 e himi. 365. ʻE, ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻo ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kaunga. Fanongo fiefia ki ai ʻa siʻi kau loto foʻi. He ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. Siʻi Laumālie fuʻu kilia, ʻoku ne fakamaʻa. Fakamoʻui ʻa e pekia, ngaohi ʻa e kui ke ʻā. Toʻo ʻEiki hoku ngutu ni, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa. Ke u lava hono hakeakiʻi ʻo siʻo fuʻu huafa. Taifo, nou ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, ko Satai, Sihova, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia naʻe ʻuta ki ai ʻa e ngaahi kuonga. Ko koe ia ʻoku tuʻa ki ai ʻa ʻemau falala. Ka ʻikai ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai maʻu ha toe meʻa. Mau fakamoʻoni, ko e ʻAfiona, ʻoku ke ʻafio he taukakapa, ka ʻoku ofi mai ʻa hoʻo tauhi, pea mo hoʻo tokangaekina homau faʻahinga. Mau fakamoʻoni, ko e ʻOtua koe naʻe tauhi ki ai ʻa e ʻuluaki fā, fai ai ʻa e lolo ʻa e ngaahi ʻotua, kae tuʻu ki muʻa pē ʻa e ʻAfiona. Pea fai ai ʻa hono hiki hake ʻo e fonua. ʻIkai ke hiki ki ha puleʻanga mālohi, pe ko ha koula, pe ko ha koloa. Kae tuku pē ki he ʻAfiona, ki he ʻOtua mo Tonga, ko ia ʻa e tofiʻa. Ko ia ia ʻa e kaveinga fakatautau ʻoku tuʻu holoaki pea kai ʻutumaki ai ʻa e fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e laumālie. Monūʻiaʻanga ia ʻo ʻemau kau ki hoʻo lotu, he ʻoku ʻikai ha taha ʻe tō, he ʻoku ʻikai ha taha ʻe puli mei ho fofonga. Ko mau taha kotoa pē ʻa e laumālie ʻo aʻu ki he fale ʻo e tuʻi. Hoko ai pē ʻa e ʻAfiona, ko koe homau tuʻi, ko e Tuʻi Lauʻitāniti. Mau fakafetaʻi he houa ko eni, ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho, hāʻele ai e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ka ko e fehuhu, ko e pataloni ʻo e houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakafetaʻi pea lau monū ai kātoa ki Pulelā, ʻAhoʻula Kai, kae ʻumaʻā e mātuʻa faifekau ʻo e vahefonua, pehē foki ki he Kolisi Tutuku Kuini Sālote. ʻA ia ko e lito mo e huli mei he ʻakau ko taha, fai ai honau fakatautau ko poto he anga, fai honau namoaʻi, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Lava e fakataha fakakuata, kuata Maʻasi, fakamāʻopoʻopo e ngaahi ngāue ʻa e siasi mo e vahefonua. Pea ʻoku holoni ai ʻa e fakafetaʻi ʻa e vahefonua ʻi he fie hāʻele ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā Heiti Luani, pehē ki he kau kolisi tutuku kuo ʻalofaki mai, koeʻuhi pē ko e okooko kuo fai ki he fale maama, ʻa ia naʻe tanupou ke fai ai ʻa e teuʻi ʻo e ngaahi faʻē ʻa e siasi. ʻIo, kuo tuʻu holoaki e fale ʻa e ngaahi mānava koula, ʻi ai ʻa e toʻu fefine mei he 1926. ʻIo, mau fakafetaʻi ai ʻOtua, ʻi he fakalākoifie ʻa e Taʻahine Kuini, ʻi heʻene afe ai ʻa e vahefonua, ke mau kau fakataha ʻi he pule, pea mo e fakafetaʻi. Pehē foki ki he kaungā lotu, pea mo e kaungā moʻui, kaungā tō palau, ko e Tonga kimautolu ʻi he konitinēniti ko eni. Mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona, koeʻuhi he kei tuʻu holoaki pē ʻa e ʻunuaki fonua kuo fai, kae ʻumaʻā e maʻimoa ola kuo fai he fale ʻo Tupou, ʻo fakahuafa ai ʻa e ʻapi ko e Kolisi ko Kuini Sālote. Laukau ai ʻa e Tonga, laukau ai ʻa e fefine, fai ai honau teuʻi ke fakatoukatea ʻa tuʻa mo fale. ʻE ngalo koā ʻemau fakafetaʻi ʻa e kau puleako, Miss Rowland, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki naʻa nau fai ʻa hono tutu ʻo e maama. ʻIkani Latu, tuku holo atu mai kia Mōsese Vakasiuola, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau puleako, aʻu mai ki he puleako lolotonga, Selala Tailakepa, kae ʻumaʻā hono kau faiako. ʻOku ʻi heni ai ʻa e kau tiuta mālōlō ʻo e kolisi, ʻisa Taʻahine Kuilie, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu naʻa nau fai ʻa e teu fefine. Fakafetaʻi ai homau laumālie. Kuo hoko ʻaonga ʻa e teu, pea kuo hoko toʻulu pea fua ʻi he ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ʻi he ngaahi loto fale ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e fonua pea mo e puleʻanga. Fakatoukatea he naʻe fai honau teu ke fakatouama ʻa e ngāue ʻi Falemotuʻa. ʻI ai honau niʻihi ʻoku ʻikai ko e poto pē ke fai ha tataki ʻo e fonua, ʻa ʻoku nau ʻi Falehanga, pea nau mo tōkanga, hoko ai ʻenau tō kakava ke fakamaʻanu ai ʻa e fonua, kae ʻumaʻā ʻa e akoʻanga. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho ko eni naʻe puli, ka naʻe fai pē hono fokotuʻutuʻu, pea fai ʻa hono fakaafe ʻe he kolisi tutuku, ʻa ia kuo nau muʻaki ʻa e fatongia, pea ko e koloa, ka ko e koloa ʻa e fie afea mai ʻa e vahefonua Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa ia ʻoku nau malumalu ʻi he konifelenisi, pea fai ai ʻa honau ngaahi feitaki, pea ʻoku mau ʻi heni ke mau fakafetaʻi. Neongo ʻa e mau masiva, pea neongo ʻa e ʻikai maʻu ha meʻa homau nima, ka naʻe fakakoloa pē kimautolu ʻaki ʻa e lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Fai ai homau tāsilisili, ke mau ʻilo homau ʻuhinga, pea mau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku taau ke mau fai. ʻIkai ha meʻa ia te mau fai, ko e mau teke pē ʻa e langi ʻo e fale ʻo Tupou. ʻIo, he ko kinautolu naʻe tafetouliki mai ʻa e tāpuaki, ʻinasi ai ʻa e kakai ʻo Tonga. Pea kuo fai ʻa e hiki fonua mai ki he konitinēniti, pea mau laukau ai. ʻIkai ha toe meʻa ia, ko e mau foaki pē ʻa e meʻa naʻa ke foaki mai, ke langomiaki ʻa e kaveinga kuo hāʻele ai e Taʻahine Kuini. ʻA e muʻaki ʻaki ʻa hono folofola, mau teu ke mau fanongo ki ai, pea tā ʻoku taau pē ʻa e ʻaho, ʻeni ʻa e puleako, ʻe fai ʻa e tōkaki, pea mo hono hifo ʻaki ʻa e folofola, ke fai ai ʻa e mau fononga. Tāpuaki mai ʻa hoʻo kaunanga. Tāpuaki mai kimautolu kotoa pē, kuo mau ʻi heni he fale ni. Tauange ke hoko ʻa e ouau malanga ʻo e kuatā mo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e afe mai, pea mo e hāʻele ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e Tonga kotoa pē ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā homau ngaahi kaungāmoʻui. Mau hanga atu ʻEiki, tuku ke tau kau pea mo ho Laumālie. Tāpuaki mai ʻa e fale ʻo Tupou, tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa e māʻimoa ʻoku ne fakahoko. Tauange ke monimonū monitonu ai pē, pea fao fale ho Laumālie, koeʻuhi ko e tataki ʻoku fai maʻa ʻene kiʻi puleʻanga. Tāpuaki mai e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e fale ʻo Tupou, mau kole ke kau ai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, manatua, ʻEiki, Luseane Luani, kae ʻumaʻā e kau muiaki, pea mo kinautolu naʻe ʻalopaki mai ʻa e fatongia fakakolisi tutuku. Mau fakamālō, ngaahi fofonga ʻa kinautolu naʻa nau mamahi, naʻa nau ngāueʻi ʻa e siasi, kae muʻaki naʻe fai honau teuʻi pea mei he ʻapi. Tauange ʻOtua ke tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga kuo mau fai. Folofola ē, tuku ke tōkaki mai. Mau tali ia pea mo e loto fakamālie. Mau foaki atu ʻa e mau kotoa, pea ke ʻafio mai ʻa ko e mau Tamai. ʻAve ʻa kimautolu ʻo fainu mei Vaiola, pea ke fakanofonofo kimautolu ki he taloni hoʻo kelesi. Mau fai kotoa pē ʻa e lotu ni tuʻunga ʻi ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni, ʻoku ko hono 39 ʻa e ngaahi Saame. Te mau kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e konga ki hono ʻosi. 39 ngaahi Saame, te mau kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e konga ki hono ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Naʻa ku pehē, te u vakai hoku ngaahi ʻalunga ʻo leʻo. Naʻa fai angahala ʻe hoku ʻelelo. Te u tauhi ʻaki ha fakaniu pāpua hoku ngutu. Lolotonga ʻoku ʻi ai hoku ʻao ʻa e kau pauʻu. Ne u longo ʻi he fakavaivai, pea u taʻofi ʻeku lea neongo kovi ai. Pea hoku mamahi loto naʻe uhu ai. Naʻa ku ongoʻi hifo kuo māfana hoku loto. ʻI heʻeku fifili, ʻiloange ko e afi naʻe ulo. Toki lea ʻa hoku ʻelelo. ʻEiki, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga. Mo e fua hoku taimi pe ko e hā. Ke u ʻilo hono ʻikai ko e ʻaunga kita. Tā ko e fua launima pē hoku taimi. Pea ko ʻeku moʻui kotoa ko e foʻi noa ʻi hoʻo vakai. ʻA, neongo ko e tangata ʻoku tuʻumālie taha, tā ko e koto ʻahu pē ʻataʻatā. ʻA, ʻoku ʻalu holo ʻa e tangata ko e fuʻu ʻata pē. ʻA, ʻoku nau taʻemanofo ke maʻu ha kohu pē. Fai ai pē ʻene fokotuʻutuʻu, ka ʻikai ʻilo pe ko hai te ne faluku. Pea ko eni ʻe ʻAtonai, ko e tuʻutāmaki ki he hā. Ko ʻeku tuʻa ʻoku ʻi he ʻAfiona. Hamusi au mei heʻeku angahala fua pē. ʻOua ʻe ngaohi ʻi ko e lumaʻanga ʻo e vale. Naʻa ku loto mate pē ā, pea ʻikai ke mafaʻa hoku ngutu ke lea. He ko koe ne ke fai ʻa e meʻa. Lelei hoʻo taami ʻa kita, kuo u tei ʻosi ʻi he mamafa mai ho nima. ʻO ka ke ka akonakiʻi ʻa e tangata, ʻaki ʻa e ngaahi tautea ʻi heʻene angahala. ʻOku ke ngaohi hono fakaʻofoʻofa ke luku, hangē haʻane ʻi ha kofu. Tā ko e tangata fua pē ko e koto kohu. Fanongo ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, pea fakaongo hifo ki heʻeku tautapa. ʻOua te ke fakalongo ʻi hoʻo vakai hoku loʻimata, he ko e muli au ʻoku nonofo mei he ʻAfiona. Ko e ʻaunofo hangē ko ʻeku ngaahi kui kotoa, hanga kehe meiate au, ke u fakamānava hake. Teʻeki te u laka ange ʻo mole. Kosipeli ʻi hono tohi ʻe Luke, vahe 13, ʻa ia ʻoku kamata lau mei hono 18 ki hono 21 ʻo e konga. Kosipeli hono tohi ʻe Luke, 13 ʻo e vahe, veesi 18 ki hono 21. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Ko ia naʻa ne hanga ʻo lea ʻo pehē, ʻOku hangē nai ko e hā ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻIo, te u fakatatau nai ia ki he hā? ʻOku tatau mo ha tengaʻi mūsita, ʻa ia naʻe toʻo ʻe ha tangata ʻo tō ʻi heʻene ngoue tapu, pea ne tupu ʻo hoko ko e fuʻu ʻakau, pea nofoʻia hono ngaahi vaʻa ʻe he fanga manupuna ʻo e ʻatā. Pea ne toe lea, Ko e hā nai ha meʻa te u fakatatau ki ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻOku tatau ia mo ha lēvani, ʻa ia naʻe toʻo ʻe ha fefine ʻo tuku fufū ʻi ha tatanga māhoaʻa ʻe tolu, kae ʻoua ke fai lēvani hono kotoa. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. ʻanenai, ko e tokotaha ʻoku tutuku ko e kolisi tutuku ʻi Tonga, ko Vita Fusimalo. Fai ai ia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, tau lotolotonga. Fakatapu ki Hoʻo ʻAfio, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻo Tonga. Tapu ki he Lady Luseane Luani, pea mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua ʻAositelēlia. Tapu ki he tangataʻeiki sekelitali ʻo e Siasi ʻo e vahefonua. Pea ʻoku ou fakatapu atu kimoutolu houʻeiki kolisi tutuku ʻoku mou meʻa heni. Tapu atu ki he faifekau Malamotu, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. ʻOku ou fakatapu ki he Palesiteni Ako, pea pehē ki he nautolu naʻa mau kaungā fononga mai ʻi he muimui mai ʻi he Taʻahine Kuini, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Ako Tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku māfana ʻa hoku loto ke u fai ʻa e fakahohaʻa ko eni, finemotuʻa māʻulalo ko eni, ʻa e fakahoko atu kiate kimoutolu ʻa e kāinga Tonga ʻoku mou meʻa ʻi he fonua ko eni, ʻa e houngaʻia ʻiate kimautolu talu ʻemau tūʻuta ʻi he fonua ni, ʻa e talitali fiefia mo māfana. Mahino pē kiate kimautolu ʻoku hangē ʻa e ʻaʻahi mai ko eni hano toe langaʻi ʻo e manatu ki he kuohili, pea mo e feʻiloaki pea mo kimoutolu. Tokolahi ʻaupito e ngaahi fofonga naʻa te laveʻi pē ʻi Tonga, ka kuo fuoloa hoʻomou puli, ta kuo mou meʻa ʻi he fonua konitinēniti ni. Pea ʻoku mau lau mo ko e koloa. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni, koeʻuhi ko e finemotuʻa ni pea mo hoku fatongia, naʻa ko e ʻuhinga ia ʻete kau ke te fakamatala atu pē ʻi he anga ʻo e ngāue ʻa e Kolisi Tutuku ʻi Tonga. Fakamolemole pē malanga te u vave pē, kiʻi miniti pē ke fakafofongaʻi ʻa e fatongia ko eni. ʻOku mau fiefia lahi, houʻeiki Kolisi Tutuku, pea pehē ki he ngaahi fāmili Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi he fonua ni, ʻi he ngaahi fengāueʻaki, ʻi he ngaahi poupou kuo mou fai ange ki Tonga. Pea hangē kuo mou meaʻi, ʻoku ʻikai ko e toki kamata eni ʻa e ngāue pe ko e ngaahi project ʻa e Kolisi Tutuku ʻi he hala fononga ki he senituli. Naʻe ʻosi lele mai pē finemotuʻa ni ki he fatongia ni, ʻosi ʻi ai e kau fefine naʻa nau poupou ki he vīsone ʻa e Taʻahine Palesiteni ke langa ʻa e ʻapiako Kolisi Kuini Sālote. ʻOku tuʻu foki ʻa e misiona ʻi he hala fononga ki he senituli ke hoko ʻa e ʻapiako Kolisi Kuini Sālote ko e ʻapiako laulōtaha, ke fili ki ai ʻa e ngaahi fāmili ʻo e Siasi, pea pehē ki Tonga foki, ke ʻave hoʻomou fānau ʻo akoʻi ʻi he ʻapiako ko Kuini Sālote. Pea ʻi he tuʻu pehē ʻa e vīsone pea mo e fakaʻamu ki he fānau ʻa e Siasi, fānau fefine, ke nau ako, ʻave kinautolu. Kuo mou meaʻi pē ʻa e ngaahi kaveinga pea mo e ngaahi taukave ʻa e ngaahi ʻapiako ʻa e Siasi. Ko ia ʻoku fai ai ʻa e poupou ʻa e Taʻahine Palesiteni Lahi pea mo e Kolisi Tutuku ʻi hono langa e ʻapiako ko eni. Mo meʻa ai pē ngaahi taʻu mai ua kuo ʻosi, naʻe lava atu ʻa e project ʻa e Kolisi Tutuku ʻi he tokoni pē ʻa kimoutolu ʻa e siasi ʻoku nau tuʻu tafaʻaki ʻi he poupou ki he ngaahi langa fakalakalaka ʻoku fakahoko ʻe he Kolisi Tutuku, ko hono ʻuhinga ke poupouʻi ʻa e kolisi lolotonga. Pea ʻoku kau pē foki ʻi he kaveinga ko eni ke poupouʻi pea mo e kau mēmipa ʻo e Kolisi Tutuku. Meʻapango pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi palani ʻe anga fēfē nai hono poupouʻi e kau mēmipa. Mahalo ʻe toki fakahoko ia ʻo ka ʻosi ʻa e senituli, ka ʻoku nofo taha e tokanga ki he ngaahi ngāue ʻa e Kolisi Tutuku ʻoku fai ke poupou ki he puleako, kae ʻumaʻā e palesiteni ako, ʻa hono teuʻi ʻo ʻetau fānau fefine ʻi he ʻapiako ko eni. Moutolu naʻa mou meʻa ange ki Tonga ʻi he taʻu ʻe ua kuo ʻosi, ʻoku fakaholomamata ʻa e ngāue ʻa e Kolisi Tutuku ʻi hono langa e ongo fale māhanga, ʻoku ʻiloa pē ko e ongo fale māhanga, ka naʻe fakahuafa ʻe he Tama Tuʻi ʻa e ongo fale ko eni, Kuini Halaevalu Mataʻaho, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻōfisi ʻo e fakalele mei ai ʻa e ʻapiako, ko e ʻōfisi ʻo e puleako, ongo tokoni, pea pehē ki he kau ngāue ʻo e ʻōfisi. Pea ʻoku ʻi ai foki pea mo e fale ʻe taha, naʻe fakahuafa ia ko e Kuini Nanasipauʻu Building. ʻOku fakahoko mei ai ʻa e ngaahi ngāue ki hono poupouʻi e fānau, hangē ko e faleʻi, ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻi ai ʻa e tiuta lahi, ʻoku ʻi ai e loki konifelenisi ai, ʻoku ngāueʻaki ʻe he Kolisi Tutuku ki he ngaahi fakataha fakapoate ʻa e Kolisi Tutuku ʻoku fakahoko fakamāhina, pea pehē foki, ʻoku malava pē ke rent atu ʻa e loki konifelenisi ko eni ki he ngaahi fakataha ʻa e puleʻanga, mo ha niʻihi pē ke nau maʻu mai ha kiʻi totongi ke tokoni ki he fakalele e fale ko eni. ʻI he fale foki ko eni ʻoku ʻi ai pea mo e loki ai, ʻoku lava ke tokoniʻi ʻa e moʻui lelei ʻa e fānau, tokangaʻi honau nifo. Ko e ngāue ko eni ʻoku fakahoko pē ia ʻe he kau toketā ʻa e Kolisi Tutuku, ʻoku taki ai e toketā ko Fusi Fifita, pea tokoni pē ʻa e kau toketā nifo, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē ʻenau taimitēpile mai he ʻosi ʻenau ngāue he Vaiola, pea ʻoku nau ō mai ʻo ngāue taʻetotongi. Kae kehe, ko e taumuʻa ia ʻa e langa pea mo e vīsone naʻe fakahoko ʻe he Taʻahine Palesiteni ke tokangaʻi ʻa e moʻui lelei ʻetau fānau, ʻo lava ai ʻo langa ʻa e ongo fale ko eni. Pau te mou meʻa ange he senituli ʻoku hoko e ongo fale ko eni ko e teuteu ʻapiako ʻalu hanga ki he malaʻe kula, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. Naʻe hoko atu e ngāue ʻa e Kolisi Tutuku ki hono fakalelei, mou meaʻi pē ʻoku ʻi ai e senitā pisinisi ʻa e Kolisi Tutuku. ʻOku tuʻu eni he One Way, pea ko e fale ko eni naʻe toki fai hono fakalelei ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e fakalelei ko eni, talu pē lau e fakalelei, mo mau pehē ʻe maʻu nai mei fē ha sēniti ʻe fai ha sio ki ha nō. Naʻa mou meaʻi pē, ko e kōmiti ʻoku sea ai e taʻahine ko Luseane, pea tokoni ki ai ʻa e faifekau, Toketā ʻUngatea, ko hono ukiuki pē ʻa e Kolisi Tutuku ke tānaki mai ha sēniti ke fakahoko ʻaki e ngaahi ngāue ko eni. Pea naʻa mau ala ki he sēniti ko eni ʻo fai fakalelei ʻo e fale senitā pisinisi ʻo e Kolisi Tutuku. Pea kuo lava hono fakalelei e fale ko eni, mou meaʻi pē ko e fale ko eni, ko e fale ia ʻo e pangikē Westpac ʻi he ngaahi taʻu kuo hili, ka naʻe fakatau ʻe he Kolisi Tutuku, pea fai hono fakalelei ʻo e fale. Ko e fale ko eni naʻe lava ia ʻi Tīsema, pea naʻe hū mai ki ai ʻa e Potungāue ʻa e Puleʻanga, Potungāue ki he Fonua mo e Savea, pea ʻoku nau totongi rent ʻa e fale ni, ʻoku maʻu ai ʻetau paʻanga ʻe 35,000 ʻi he māhina kotoa pē. ʻA ia ko e kiʻi pisinisi ia ʻa e Kolisi Tutuku, ka ko e sēniti naʻe maʻu fai ʻaki e ngāue, mou meaʻi pē faʻa ʻasi mai e tokoni sea, ʻoku ʻiloa pē ʻi he Kolisi Tutuku ko Make, ka ko e palesiteni ako ia ʻi he siasi. Pea mo ʻene kolekole, naʻa tau kamata pē he māʻulalo taha ko e 100. Ko e tokotaha kotoa pē ke ne lī mai ʻene kiʻi 100. Pea tau lele mai he 100, pea tau hiki mei ai, 200. Ko e 200. Tau lī pē ke tau kiʻi lepa. Pea aʻu mai ki he vave ki he tau ofi mai ki he hengihengi ʻo e senituli, ko ai e fuʻu manga lahi ʻa Make, ko e 2500. Ko e fakaʻamu ia ki he Kolisi Tutuku kotoa pē, ke ne lī mai ha paʻanga ʻe 2500, ʻoku ia ko ho vala kātoanga ia ki he senituli. Pea ko ia e falala ʻa e Kolisi Tutuku kiate kimautolu pē ʻi Tonga, kiate kinautolu ʻoku nau ʻi he ngaahi fonua muli, pea ʻoku poupoua e Kolisi Tutuku ʻi Tonga, pea pehē foki ki muli, ʻi ʻAositelēlia, ki Nuʻusila, ki ʻAmelika. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he kei maʻu ha loto pehē, houʻeiki Kolisi Tutuku, kuo mou hiki mai ʻo nofo ʻi he ngaahi fonua ʻoku tuʻumālie ange, mo lahi homou ngaahi fatongia, mo homou ngaahi kavenga ke tauhi homou ngaahi fāmili. Ka ʻoku ʻikai toʻo ʻa homou ʻofa ki heʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻi ai e project ʻa e Kolisi Tutuku ki he senituli. ʻOku lolotonga fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Ko e project ko ia, ko hono fakaleleiʻi ʻo e ʻapiako Nofomaʻu. Moutolu naʻe ako Nofomaʻu, mou meaʻi lelei pē ʻa e ngaahi koloa ʻo e ʻapiako ko eni. ʻOku ʻi ai e holo fakamanatu ʻo e kolisi, ʻoku ʻi ai e fale mohe, ʻoku ʻi ai e fale kai mo e peito, pea ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi ʻapi ko Pētani. Ko e kiʻi ʻapi mahuʻinga eni naʻe akoʻi ai ʻa e fānau ako ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he ngaahi ngāue fatongia ʻo e tauhi ʻapi mo e fanga kiʻi meʻa pehē. Tānaki mai he puleako e ngaahi polokalama ako foʻou ke fakahoko ai, ka ko e ʻapi ia ʻoku kau ʻi heʻetau project ko eni ki he senituli. ʻA ia ko e ʻapiako Nofomaʻu project ia, kau ai mo hono ʻāʻi ʻo e ʻapi. Mou meaʻi pē ʻapiako Nofomaʻu, ko e talu pē siʻi ʻā ko ē, pea lolo ʻe kimoutolu fānau naʻa mou. Ka ko e ʻaho ni mau fakaʻamu ke ʻā e ʻapi, ke nofo malu e fānau ʻi loto. Manatuʻi ko ʻetau ngaahi kaungāʻapi kuo nau langa lalahi mai, tatau pē ʻi he Tonga High School, ʻoku ʻi ai e ngaahi langa lalahi mei ai, pea pehē ki he kaungāʻapi ʻe taha, ʻoku ʻi ai e ʻōfisi ko ia ʻo e Retirement Fund. Ka ʻoku fakaʻamu ke maluʻi pē ʻetau nofo ʻi loto, pea mo ngaahi e ʻapi, tanu, pea valitā, pea ʻai mo e fanga kiʻi hala ʻi loto. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hotau ʻapi, ʻo kapau ʻe lava ʻa e project ko eni, maʻu muʻa e taʻahine mo e fakaʻamu ke tau aʻu ki he senituli ʻoku tau maʻu ha ʻapiako Nofomaʻu ʻoku malu, ʻoku maʻa, ke nofo ai ʻetau fānau ako Nofomaʻu. Ka ko ia ʻa e ngaahi project ʻoku fai e feinga ki ai, pea mo e fakaʻamu ʻa Lady Luani pea mo Make ke ke tānaki mai ʻa e ngaahi vala ki he senituli kae lava lelei ʻetau ngāue. Ko e ngaahi ngāue ko eni naʻe ʻi ai pē ʻa e kōmiti ko nautolu ko eni, ʻa e feinga paʻanga, ʻa e palani ke fakapaʻanga ʻa e ngaahi ngāue ko eni pea mei he nō. Ko e nō ko eni, naʻe ʻosi tali pē ʻetau nō, ke tau nō mei he taha e ngaahi pangikē ʻi Tonga. Pea naʻe fai pē foki mo e tukituki ki he siasi. Pea naʻe tali lelei ʻe he siasi. Pea naʻa mau ʻalu mautolu ki he siasi, he naʻe fuʻu maʻamaʻa mo nau ʻofa ʻaupito. Ko e meʻa mahuʻinga foki ʻetau fengāueʻaki pea mo e siasi, ʻa e poupou ʻa e tangataʻeiki palesiteni ki he ngaahi ngāue ko eni ʻoku fai. Mahalo pē naʻa mou faʻa meʻa ange ʻi he TV mo e live stream. ʻI he taʻu kuo ʻosi naʻa mau takai holo ai. Ko e fakangofua ʻe he siasi ke mau ʻalu ʻo fai ha koniseti ʻi he ngaahi talāsiti, ʻi he ngaahi kolisi tutuku, ʻikai ko e Kolisi Tutuku Kuini Sālote pē, ngaahi ʻapiako kehekehe. Pea naʻa mau tātānaki ai e sēniti naʻe aʻu ʻo 2.6 miliona ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko ia ke mou meaʻi ko e tau ngāue ʻoku lelelele pē ʻi he sēniti ʻoku tātānaki mai. Neongo kuo ʻosi ʻomai e nō ke tau ala ki ai, ka ʻoku tau kei nofo pē ʻo ala pē ki he sēniti ʻoku tātānaki. Ko e taha ia e koloa, fiefia, fiefia he maʻu e sēniti, vala motu mo e koniseti lahi ko ia, ʻe ʻomai ia, ʻo lelelele pehē pē ʻetau ngāue, pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ai, fakaʻamu pē naʻa ʻi ai ha faingamālie. Fakamolemole atu, mahalo ʻoku fuʻu ʻeku fakahohaʻa, ka ko e ʻoatu ia ʻa e fakafofonga ʻa e Kolisi Tutuku mo e fiefia ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē mo e fengāueʻaki kuo mou fai ki he tokoniʻi ʻa hotau ʻapiako kaungā Tahe. Mālō ʻaupito. Ko e folofola himi hono ua e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. 432 e himi, 432, mou fakamolemole ʻo meʻa hake ki tau hiva. Puleʻanga ʻo e langi, ko e hā nai ha tatau? Te tau fokotuʻu ki ai hono ivi lahi fau. Ko e meʻi lēvani, ʻai he mahoaʻa ʻe tolu, kae totolo atu ai, pea faifai ʻo totofu. Anga ʻo e lotu ē, ʻene ngāue he tangata. He ka tō mai hono ʻuke, kae fai atu pē ʻo lava. Lava hono laumālie, lava hono ʻatamai, ngaahi anga fuli pē ʻo e sino faingataʻa ni. Anga ʻo e lotu ia, ʻene ngāue ʻi māmani. Tofu ai ha fuʻu faʻahinga, ha fonua mo ha kakai. Semi ē naʻe muʻomuʻa, Sēfeti naʻe hoko ai. Hami eni kuo moʻua ʻi he fai ʻa e lēvani. Mālō pē he tuʻutuʻuni ʻa hotau ʻOtua lelei, ke ʻomai ha meʻa moʻui ke ueʻi ʻemau mate ni. ʻOfa ke u moʻua ai ʻi he meʻi lēvani, mo māmani ke ne maʻu ʻo liliu ki hēvani. Taki he kelekele tupuʻa ʻoku ke fakaholo e fonua ni mo hono kakai. Kae ʻumaʻā ʻa e fale kuo fakangofua ke fai ai ʻa e lotu ʻo e ʻaho ni. Taki he Taʻahine Kuini ʻo Fēnau Tonga, Nanasipauʻu, ka ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Taki ʻa Lady Luseane Luani, ʻAhi ʻo ʻUlakai mo Houʻeiki. Taki ʻa kātoa ki Pule Laʻā, Mauō mo Haʻa Matāpule. Taki e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, Sekelitali ʻo e Vahefonua mo Haʻa Taulaʻeiki. Taki Setuata Vahefonua, ʻumaʻā e kau ʻaofaki he fatongia ʻo e lotu. Taki e kau hiva, pea taki e fale ʻa fafine mo tangata. Taki e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻo e Vahefonua Niu Sauele mo ACT, Faifekau Vala Motupalu. Taki e Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā e kau folau kuo lava mai mei Tonga. Fakatapu makehe ki he Sea ʻo e Kolisi Tutuku Poto Heanga, Fetongi Maʻu. Kae ʻumaʻā e kau kolisi muʻa, mo e kau kolisi mui, mo e kau kolisi tutuku hono kotoa pē, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Talangata he ʻiate au, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakoloa ʻa hoku monū kuo ʻomi moʻoku ʻi he ʻaho ko eni. Neongo ʻoku ou laveʻi ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia ʻo e ngaahi vaka lalahi. Kau hao atu pehē ke tau pakipaki muʻa ʻi he kiʻi meʻi folofola ʻi he ʻaho ko eni. Kau fakataha ʻi he fakafetaʻi hangē ko e lotu kuo fai, kae ʻumaʻā e ngaahi hiva kuo fakalangilangi ʻaki ki heʻetau lotu ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fakafetaʻi ʻi heʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Neongo naʻe fai ʻa hono fokotuʻutuʻu, pea tuku ki ai mo ʻetau ʻamanaki, ko ʻetau fakafetaʻi, ko e fakafetaulaki hotau ngaahi hala fononga ʻi he ʻaho ko eni pea hoko ʻo moʻoni ʻa e misi mo e vīsone naʻe ʻiate kitautolu. Fakamālō ki heʻetau kau hiva, kau hiva mālie ko ia ʻa e kau hiva Poto Heanga, ʻi he kalasi kehekehe ʻo e hiva. Tau ʻalu ki ʻAfilika mo hoʻomou ngaahi spiritual, pea tau toe foki mai ki he ngaahi faʻu foʻou ko eni ʻoku tau fanongoa, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he faileleiʻi ʻo ʻetau hiva. Ko e ongoongo ē ʻo e Kolisi Tutuku kuo ʻoatu ʻe he Sea, kae hao atu pē muʻa ʻa e fakamālō mo e ongoongo mei he Kolisi Lolotonga. Ko e Kolisi Lolotonga ʻoku lelei pē. ʻOku toko 800 tupu e fānau, toko 70 tupu ʻa e kau faiako, pea ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e takimuʻa ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku, kimoutolu ia. Hono poupouʻi ʻa e ako mo e teu fefine ʻoku fai mei he Kolisi Lolotonga. ʻOku mau hanganaki pē ki he teuteu ʻo ʻetau senituli, pea mo e ʻamanaki lelei ke mou lava ange ke tau kātoanga. Pea hangē ko e fakamatala kuo fai, kuo mau malumalu, pea mau māfana ʻi hoʻomou lī paʻanga. Ko e holo ko eni naʻe toki fakatapui he ngaahi uike kuo ʻosi, kuo hū ki ai ʻa e fānau, ko e ola ia ʻo e tānaki sēniti ʻa e Kolisi Tutuku. Ka ʻoku mau fakamālō loto hounga atu. Ko e taʻu eni ʻe laka hake he taʻu ʻe taha ʻe ʻalu ki he taʻu ʻe ua, ʻikai ke fai ha ako nofo maʻu. Koeʻuhi, ʻoku lolotonga fakaleleiʻi ʻa e ʻapiako nofo maʻu ʻa hono ngaahi loki mohe. Pea ʻoku mau lava takai holo heʻemau koniseti mo e toutou fakamālō pē ki he kau Kolisi Tutuku, koeʻuhi ko e koini kotoa pē naʻe lī, pea ʻoku lī, pea ʻe lī, ʻe hoko ia ko e kiʻi laʻi kapa ʻe malumalu ai ʻa e fānau ʻi he fale mohe. ʻE hoko ia ko e kiʻi ipu ke inu ai ʻi he fale kai. ʻE hoko ia ko e kiʻi foʻi faʻo ke malu ai ʻi he holo. Ko ia ko e poloseki ko ia kuo fakamatala ʻe he sekelitali, ʻoku ou fakamālō loto hounga atu ki he kau Kolisi Tutuku hono kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku fakamālō ki he Kolisi Tutuku Poto Heanga, ʻoku fakaʻuli, fie fakaʻuli holo ʻa Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote ko ē ʻi Tonga, ʻi he mīsini kosi naʻa mou ʻomai. ʻIkai ke toe lōloa ʻemau musi ē, koeʻuhi ko hoʻomou mīsini kosi. Ka ko e meʻa pē ʻoku ne pōpoaki mai ke toe vakai ange ʻe he Hātoiki Mataʻihele ke toe kiʻi fakafoʻou ʻa ʻetau mīsini kosi. ʻOku ʻikai ke ngalo e Poto Heanga ia, ʻoku ou tui ko e kautaha ako tutuku pē eni, ʻe taha pe ʻuluaki toʻu ako eni, naʻa nau lī ange ki Tonga ʻe taha kilu ʻi he taʻu atu. Taimi ia naʻe kei lava takai holo ai ʻa Make he feinga fakamāketi. Pea naʻe fai ai e fakamāketi he taʻu ko ia, pea lava ange e Kolisi Tutuku Poto Heʻanga, pea nau pehē, sai ke ʻave ʻa ʻetau sēniti ke fakapaʻanga ʻaki e ngāue, ko e ʻaonga ʻetau toki lava tautolu kae feinga tā moʻua holo. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu Poto Heʻanga, kae ko haʻamou toki tokoni ē ki he Kolisi Lolotonga pea mo e Kolisi Tutuku. Ko ʻetau hoko ai pē ki heʻetau malanga, pea naʻe ʻomi e ongo lēsoni, pea fakamālō ki he ongo lēsoni naʻe ʻomai he faifekau. Pea u vakai ki he Saame, pea u vakai leva ki he lēsoni ko ia ʻo e Kosipeli. Pea u pehē sai ke u malanga he Kosipeli. ʻI he kiʻi veesi ia ko eni, ʻoku ou fanongo ʻoku malanga e taha kotoa ia he veesi ʻe 1, te u ʻai ia he veesi ʻe 1, ko ia ʻoku ʻikai ke u fuʻu loko ʻilo lelei au ki he veesi ko ia. Ko Luke vahe 13 veesi 20 ki he 21, pea ne toe lea, ko e hā nai ha meʻa te u fakatatau ki ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻOku tatau ia mo ha lēvani, ʻa ia naʻe toʻo ʻe ha fefine ʻo tuku fufū ʻi ha tatanga mahoaʻa ʻe tolu, kae ʻoua ke fai lēvani hono kotoa. Pea ko e fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu ke fai haʻatau fakalaulauloto, ke fakalēvani ʻetau moʻui. Ke fakalēvani ʻetau moʻui. ʻOku ou fakakaukau ke fai haʻatau vakai ki he kiʻi lēsoni ko eni, koeʻuhi he ʻoku lahi ange ʻetau talanoa ki he tengaʻi mūsita, kae ʻikai ke u faʻa fanongo au ia he lēvani, pea u pehē mahalo sai ke u kiʻi tomuʻa kumikumi hifo ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku feʻunga ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakahoa tatau ʻo e puleʻanga ʻo hēvani mo e faʻahinga nāunau ʻoku maheni mo kitautolu haʻa fafine. Ko e ngaahi nāunau, pe ko e ngaahi ingredients ʻoku tau maheni ai ʻi he ngafa fatongia ko e feimeʻatokoni. Ko e tali foki eni ia ki he fehuʻi naʻe fokotuʻu pē ʻe Sīsū. Ko e hā ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Ko e hā ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻIo, te u fakatatau nai ia ki he hā? Pea ne ʻuluaki pehē, tatau e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo e tengaʻi mūsita. Mo e tatau mo e tengaʻi mūsita. Pea ʻoku hanga ʻe Luke ia ʻo fakamamafaʻi ʻa ʻene tatau mo e tengaʻi mūsita, tatau ia koeʻuhi ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e kiʻi meʻa ʻoku siʻisiʻi. Ko Luke ia, ʻoku ʻikai ke fakamamafa ia he siʻisiʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku fakamamafa ia ʻi he ʻalu ko ē ʻa e fuʻu ʻakau ʻo fakamalumalu ai, hangē ko e fakalea ʻa e folofola, fakamanupuna ko e ʻatā pe ko e kakai. ʻA ia, ko e fakatātā ia naʻe ʻuluaki ʻomi ʻe Sīsū. Ko e tatau ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e tengaʻi mūsita. Pe ko hono saisi ʻene siʻisiʻi, pe ko ʻene ʻalu ko ē ʻo fuʻu lahi ʻo fakamalumalu ai e kakai. Ka ʻosi pea toe pehē leva ʻa Sīsū. ʻOku ou tui mahalo naʻe vakai mai ʻa Sīsū ki he kau ako, ʻoku kei taʻemahino pē, pea ne pehē ange, ko e toe fakatātā ʻe taha puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku tatau ia mo ha lēvani. Pea ʻoku ou tui au ko e taimi ko ia, tangutu hangatonu hake kātoa leva houʻeiki fafine ʻoku maheni kinautolu ia mo e foʻi lea ko ē ko e lēvani. Pea ko ʻene fakalea, ko e lēvani ʻoku tuku fufū ʻi ha tatanga mahoaʻa kae ʻoua ke fai lēvani hono kotoa. Mahino pē ki he taha hono kotoa ko e lēvani, ko ha kiʻi meʻi mahoaʻa kuo fakatoe mei he taʻonga ʻo e ʻaho ko ē. Kapau ʻe taʻo e mā, pea ʻosi pea toʻo mai leva kiʻi meʻi mahoaʻa ia kuo ʻosi fai hono natū ʻo tuku leva ia kae taʻo e toenga. Pea tuku ai kiʻi foʻi konga mahoaʻa ko ia, ke motuʻu pē hangē ko e lea ʻoku faʻa ngāueʻaki ko e hopi. Ka ʻoku ʻuhinga e ʻalu e kiʻi foʻi konga mahoaʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke lahi, ko e kiʻi konga mahoaʻa ʻoku meimei hangē pē ko e kiʻi nima. Pea ko e ʻaho hono hoko, he toe taʻo mā ko hono hoko, toe toʻo mai e kiʻi lēvani ko ia, hangē ko e fakatapu, natu ʻaki ia e mahoaʻa foʻou. Taimi ko ē ʻoku natu ai koeʻuhi kuo motuʻu e kiʻi meʻi lēvani ko ia, ʻe hanga ʻe he kiʻi meʻi lēvani ko ia ʻo fakatupu ʻa e mahoaʻa foʻou. Taʻo ia. Ko e taimi ko ē ʻoku teuteu ke taʻo, toʻo e kiʻi meʻi mahoaʻa ʻo tuku, koeʻuhi ko e ʻaho ko hono hoko. Ko e ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻīsite ia mei he falekoloa, ʻoku toki ʻai foʻou hifo pē ia ki he mahoaʻa. Ko e fifili ki he ngāueʻaki ʻo e lēvani, he naʻe lahi ange hono fakahoa ʻo e lēvani ia ki he ngaahi ngāue kovi. Ngaahi ngāue, ko e ngaahi maʻu angahala, ko e ngaahi hia. Hangē ko e lau ko ē ʻa e punake, taimi ʻoku tau fanongo ai ko ē ki he sākalamēniti, tafi ʻa e lēvani ia ki tuʻa, meʻakai foʻou pē kuo ʻomi. Sino tapu he ʻOtua, kuo tafa maʻa ʻetau meʻatokoni. ʻA ia kapau ʻi he fuakava motuʻa pea mo e fuakava foʻou, ko e fakakaukau ia ʻa e lēvani, ko e fakakaukau lelei ia. Ko e fakakaukau ia ʻa e meʻa kuo pau ke siʻaki, ʻa ko e meʻa ʻoku motuʻa, pe ko e meʻa ia ʻoku ʻi ai ha faʻahinga hia ʻi ai. Ka ko eni, ʻoku mālie ia, ko e hanga ʻe Sīsū ia ʻo toʻo mai e foʻi meʻa ko ia, ʻo ʻave ʻo fakahoa ia ki he puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻoku mālie, he ʻoku ʻikai ko e faʻunga ʻo e lēvani. ʻA e meʻa ko ē ke pehē ko e meʻa naʻe toʻo mai mei he kuohili. ʻIkai ko ia ia ʻoku lau. Pea ʻoku ʻikai ko hono mafai ʻo e lēvani ke ne fakatupu ha kovi. ʻIkai. ʻIkai ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. ʻOku toʻo mai ʻe Sīsū ʻa e lēvani, koeʻuhi ko hono ivi liliu. Ko ia ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Luke. Toʻo mai e lēvani ʻo fakatātā ʻaki ʻe Sīsū koeʻuhi ko e lēvani ʻoku ʻi ai hono fuʻu ivi. Hono fuʻu mafai ke ne fakatupu e mahoaʻa ʻoku toka pē ia. ʻOku mafai ke ne hanga ʻo liuanga ha meʻa, pea ʻoku mafai ke ne fakatupu ha liliu lelei ʻoku fakaʻotua ʻi he moʻui ʻa e kakai. Ko e hā leva e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he tala fakatātā ʻo e lēvani? Pea ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi fakakaukau nounou pē tolu. Ko e ʻuluaki, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻomai ʻe Sīsū e lēvani, ke tau sio ki ai, ke mahino kiate kitautolu ʻoku kamata ʻi he fanga kiʻi mokimokiʻi meʻa, pea te u toki lave ki ai ʻamui. Ko hono ua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, toʻo mai ʻe Sīsū, ʻoku ou tui, taimi ko ia kuo ʻosi fakakaukau kātoa e kau fefine ki he meʻi lēvani ʻoku tuku honau ʻapi. ʻOku ʻuhinga ʻa Sīsū he ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku ngāue ʻi he loto ʻo e tangata, ʻikai ke tekatuʻa pē ia. Pea ko hono tolu, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku tupu, tupu, tupu pea taʻengata. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻoku kamata ʻi he mokimokiʻi meʻa, ʻi ha meʻa ʻoku siʻisiʻi. Ka tau ka vakai ki he kiʻi falukunga mahoaʻa ko ē ko e lēvani, ʻikai ngata pē heʻene siʻisiʻi. Ka ko e ʻikai lava ʻe heʻetau fofonga ʻo mātā ʻa e ngaahi mokimokiʻi meʻa ʻa ē ʻoku ʻi loto ʻoku ne fai ʻa e ngāue fakatupu ʻi he takaonga mahoaʻa. Toe momoi iiki ange ia ʻi he tengaʻi mūsita. Fakahā mai ʻe he kau poto he ako fakasaienisi, ʻi loto ai ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ʻokanisimi ʻoku nau hanga ʻe kinautolu ʻo liliu e suka ko ē ʻi he mahoaʻa, liliu ia ʻo fakatupu mei ai e faʻahinga kasa ko e carbon dioxide. Pea ko e kasa ko ia, ʻoku ne hanga ʻo teke, teke, teke mahoaʻa ke mavahevahe, pea molū mo tupulaki foki. Taumaiā te tau mamata, ʻamusia e tengaʻi mūsita ʻoku tau lava ʻo sio ki ai. Ka ko e fanga kiʻi ngāue ko ē he loto lēvani, ko e fanga kiʻi ʻokanisimi he loto lēvani, ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo mamata ki ai. Ko e iiki ia ʻo e ngāue lelei ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke kamata ʻaki ai ʻetau ʻunuakiʻi hono puleʻanga. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ʻi he taimi ʻoku tau ngāue ai ʻi hono puleʻanga ke tau fai ha fuʻu fakatūʻuta, pe ke liliu ha fuʻu tokolau afe, pe ke tau ngāue ke tataki mai ha fuʻu kongakau, pe ke fakahā fakapuleʻanga pe fakafonua ha fuʻu foaki, pe ke fai ha fuʻu tokoni, ʻikai. Ko e lēvani, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi mo ngali taʻeʻaonga, kae mafai lahi. Pea ko ia ia ʻa e kamataʻanga ʻo e ngāue ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he loto ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ke request mai ʻe he ʻOtua ia ke tau tuʻu hake kitautolu ʻo fai ha fuʻu ongoongo koeʻuhi ke ʻilo ʻe māmani fui pē. Ko ha kiʻi momoʻi lea. Ko ha kiʻi momoʻi ngāue. Ko ha kiʻi momoʻi foaki. Fai fakatokoua pē ia. Kae tongia ai e loto ʻo e tangata ke totolo pea tupulaki ai mo mafola ʻa e ongoongo ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakafetaʻi pē au ia he fakamahino ʻe Sīsū e tala fakatātā ko eni, tā ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke ne fakaʻamu ia ke u fai ha fuʻu ngāue ʻoku ʻi tuʻa ia he meʻa ʻoku ou lavaʻi. Ko e ngāue ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi hotau ʻaofinima pē. Ko e meʻa ia ʻoku lava ke fakahoko. Ko e meʻa ia ʻoku tau ala fai. ʻA e fanga kiʻi ngāue mokimokiʻi meʻa iiki ʻo hangē tofu pē ko e kiʻi lēvani taʻeʻiloa ko eni, kae ʻumaʻā ʻa ʻene ngali māʻulalo. Vaevae mai he tokotaha kiate au, taimi naʻe mālōlō ai ʻemau tamai, taimi faingataʻa mo eni ʻa kimautolu. Ka naʻe fai ai ʻe he ongo faifekau e kiʻi ngāue siʻisiʻi. Ka naʻe hoko ia ke u manatua maʻu ai pē kinaua. Ko e faifekau ʻe taha, ko ʻene uhu ange hengihengi ʻo fafangu ʻaki kimautolu ʻa ʻene lotu. Pea mau ofo hake ai pē, neongo ʻoku kei uhu ʻa e kafo homau loto, mau ongoʻi ʻoku lilingi mai kiate kimautolu e nonga mo e fiemālie. Ko e faifekau ʻe taha, ko e hili ʻemau lotu, mau hū mai ki he fakafaletolo, ʻo tuku ange ai ʻa e pini huʻakau pulu. ʻE tuku ai ke mau fakapongipongi. ʻIkai ke ʻiloa e faifekau ia. Toki ʻiloʻi pē ko e pini huʻakau mei ai. Ko e kiʻi ngāue siʻisiʻi pē ia. Ka naʻa ne feau loloto ʻa e tengi ia naʻe ʻi homau loto. Lau ia ʻe he himi anga ē ʻo e lotu ē, ʻene ngāue he tangata. He ka tō mai hono ʻuke, kae fai atu pē ʻo lava. ʻIkai ko e puleʻanga ʻo e langi ko ha fuʻu fakauō, ʻikai. Ka ko e fanga kiʻi ngāue iiki, mo ngali taʻemahuʻinga, ko ha kiʻi lea, kae lea ʻi he laumālie, pakihikihi, pea liliu moʻui. Liliu moʻui ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua mo e lotu. Kau ia ki he langa hake. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e ngaahi faingataʻa ʻoku lolotonga kukuta pe fekuki mo ha taha. ʻI hoto toʻohema, pe ʻi hoto toʻomataʻu. Tā ko ē, ʻoku tō mo ʻapate pē haʻate kiʻi fakalotolahi ki he taha ko ia. Haʻate kiʻi fakatalanoa, haʻate kiʻi vahevahe, haʻate kiʻi pehē atu, ʻoku ou fie fai haʻata kiʻi lotu. Ko e kamataʻanga e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kiʻi kamataʻanga moʻulaloa, mo taʻeongoongo, kae malave loto. Ko hono ua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻi he loto ʻo e tangata. ʻIkai ngata pē ʻi heʻene siʻisiʻi ʻa e kiʻi lēvani, kae mahino kiate kitautolu, ko e lēvani, kuo pau ke ʻai ia ki he loto ʻo e tangata, kae toki fai ʻene ngāue. Ka takatuʻa pē ia mei he takaonga mahoaʻa, ʻikai ha liuanga ia e meʻi mahoaʻa ʻiate ia pē. Kuo pau ke fetaulaki ʻa e lēvani mo e mahoaʻa. He ko e meʻa kotoa pē, ʻoku natula pē ia ke mālōlō, kae ʻoua kuo ohia pe kouna ia ke liliu. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ʻikai ha ivi liliu ia e takaonga mahoaʻa ʻiate ia pē, ʻa e tangata ʻiate ia pē, ke ne matuʻuaki ha faʻahinga faingataʻa, pe ke pehē te u tuʻu hake au ʻo ʻalu ʻo maʻu meesi mei he ʻOtua, taʻe ʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai lava ʻe ha koloa ia pe ko ha meʻa fakamatelie ke ne liuanga e loto ʻo e tangata. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku fokotuʻu ia ʻi hono taloni. Pea ʻoku tuʻu ʻi fē ʻa e taloni ko ia? Lolotonga tuʻu ia he loto ʻo e tangata. Fakamatala ia ʻa Sīsū, mālie ʻene fakalea. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke tuku fufū ʻi ha tatanga mahoaʻa ʻe tolu. Naʻa ku fanongo he tuku fufū, naʻa ku pehē au toʻo ia fufū ʻi he kōpate. Pea ka tā ko e tatanga mahoaʻa ʻe tolu, ko e tau pehē, ko e ipu ʻe tolu, feʻunga ke maʻu meʻatokoni ʻa e fāmili. Tā ko e ʻuhinga ʻe fufū ke fai fufū ʻa e lēvani ʻi he mahoaʻa. Te na fetaulaki. Pea kuo pau ke natu, ko e lea ʻoku ngāueʻaki kae ʻoua ke fai lēvani hono kotoa. Natu kae ʻoua ke fai lēvani hono kotoa. Ke ne kāpui ʻa e loto mo e fakakaukau, ke aʻu ki he ngaahi tuliki, mo e ngaahi leke, mo e ngaahi hokohokotanga hui. Ke ne maʻu kakato ʻa e ʻatamai mo e laumālie. Ke ne pule, ka lea ko ia ʻoku pule, ka fakakaukau ko ia ʻoku pule, ʻi he ngāue mo e fakafeangai. Ke ne pule ʻi he tuʻutuʻuni, ke ne pule ʻi he taimi kotoa pē mo e ngāue kotoa pē. Ke ne kāpui kakato. Pea fakamohe ai. Fakamohe ai ke ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻIkai, ʻoku toki tupu ai e mahoaʻa. Pea molū, mo vovo ki he maʻu meʻatokoni. Ko e moʻui kuo fai lēvani, ko e moʻui ʻoku fakaʻotua ʻene meʻa kotoa. Ko ʻene lea ʻoku melie, ko ʻene lotu ʻoku fai ongoʻi, ko ʻene ʻofa ʻoku fai moʻoni, ko ʻene tokanga ʻoku fai līʻoa, pea ko ʻene fakafeangai ki he ʻOtua ʻoku fai fakaʻakiʻakimui. Pea hono ʻikai, ko e lataʻanga ʻo e ʻOtua mo e tangata ha moʻui kuo lēvani ʻatā. He ʻoku hoko tonu pē ʻa e mā ko ia ki he lēvani naʻe fakatupu ʻaki ia. ʻIo, ko e moʻui ko ia, kuo hoko pē ia ki hono puleʻanga, kuo nofo loto ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Tokua naʻe ʻi ai ha tangata pea haʻu ki heʻene ngoue, ko ʻene ngoue ko e ngoue lose. Pea ʻohovale pē kiʻi fuʻu vao ia he tafaʻaki ʻo haʻu e tangata ia ʻo keli takai ʻo hiki e fuʻu vao. Hangē ko e fakatapu. Hiki e fuʻu vao, ʻave ia ʻo tō he loto ngoue lose. Pea pehē leva he kiʻi fuʻu vao, ʻoku hala ʻene maʻu ke ʻave au ʻo tō he loto ngoue lose. Faifai atu, kuo matala e fuʻu vao fakaʻofoʻofa. Pehē ange leva he tangata ngoue ki ai, manatu, ʻoku ʻikai te ke fakaʻofoʻofa koe koeʻuhi ko e meʻa ʻoku hā meia koe. ʻOku ke fakaʻofoʻofa koe koeʻuhi ʻoku ke manatu ki he ʻaho, hangē ko e fakatapu, naʻa ku hokaʻi ho mafu, pea naʻa ku hunuki ki ai ʻa e vaʻa lose, pea naʻa ku lalava ai. Ko e meʻa kuo u faʻo ki he loto, ko e meʻa ia ʻoku makatuʻunga ai hoʻo fakaʻofoʻofa. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko hono nofoʻanga ko e loto ʻo e tangata. Taimi ʻe taha, tau fakamavaheʻi pē tautolu e lēvani mei he mahoaʻa. Ko e lotu ē, meʻa kehe ʻaupito pē ia mei heʻeku moʻui. Mālie e valoki ʻa Sīsū, ka kuo pau pē ʻena fetaulaki. ʻE ʻikai ha liliu ia, ʻo kapau te tau tuku ke tekatuʻa pē ʻa e meʻi lēvani, ka ko e loto lelei ʻa e ʻOtua. Taimi ʻoku aʻu ai pea tau kau fakataha pea mo e talaloto ʻa e punake, Sīsū Lami, ʻave hia, ko au ko hoʻo poate kita. Ko e meʻa kotoa ʻaʻaku, fakaongo atu. Sino, fale, maʻu moʻou kotoa pē. Puke kātoa hono ngaahi leke. Tāpuni ke ʻoua toe hū ha meʻa kehe. Toki mahino kiate au, tā ko hoʻo meʻa pē au ne ke maʻu he fakatau. ʻIkai ke u toe faʻiteliha au ʻe ʻOtua. Tuʻutuʻuni koe, he ko hoʻo poate kita. Ko e fakaʻosi, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻoku taʻengata. Taimi ʻoku ngāue ai e lēvani he mahoaʻa, ʻoku ʻikai ke ongoongo ia pe talaki, pe te tau fanongo atu ʻoku fepākāki mai, pea hangē ʻoku talaki pea kātoangaʻi. ʻOku ʻikai pavaki ka ʻoku hā mai. ʻOku invisible but evident. Ko e tupulaki mo e mafola ʻa e ʻilo ʻOtua mo hono puleʻanga ʻoku fai fakalongo ʻo ʻikai ha lea. Naʻa ui ʻa e Saame, talu pē tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, ʻaho poʻuli, ʻaho poʻuli, ʻoku ʻikai toe fakamanatu he laʻā ki he māhina, ko koe eni. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ne puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē, pō ko ē ʻoku fanafana meʻa ki he pō ko ē, ʻoku ʻikai hua ʻaki ha leʻo. ʻOku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea, ko honau leʻo ʻoku taʻefanongoa. Pea neongo ai ha poto mo ha ʻilo fakaʻatamai, ha fili ʻoku tuʻunuku mai, kae ʻikai ala taʻofi pe liliu, pe fakangata e tupulaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga, ʻi hotau māmani. Koeʻuhi, ko e ivi mo e kelesi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hono kakai, ko e ivi mālohi, ko e ivi ikuna, ko e ivi toetuʻu. Ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu heʻetau fanga kiʻi ngāue iiki, tau foki ki he fakamomoi iiki. Tā ko ē, ʻoku ʻikai fai noa. Tā ko ē, ʻe ʻikai iku noa. He ʻe hokohoko atu pē, pea pehē pē ʻa e tupulaki ʻa hono puleʻanga. Fai pē ʻo taʻengata. ʻIo, lotolahi ʻa e punake, ko e mau tau eni ʻoku ʻalu atu. Fonua lelei, tauʻi pē ke maʻu. Ke mou ōmi ʻo ului ki he tau, ko e tau eni, tau pē ke maʻu e fonua. Ko e fakalēvani, ko e fakaafe kiate kitautolu, ke tau tokanga ki he ngaahi mokimokiʻi lea mo e ngaahi mokimokiʻi ngāue ʻa ē ʻoku tau fai, he ʻoku vaka ai ʻa e fakamafola lotu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakalēvani e fekauʻaki. Fakalēvani e lotu. Fakalēvani e ako. Fakalēvani e meʻa kotoa pē. Ko e fungani ia mo vovo ʻa e feohi ʻoku fai mo e ʻOtua pea mo e tangata. ʻIkai ngata ai, ka ko e fakalēvani ko e fakaafe ke fai hotau fakalotofoʻou mei loto ʻe he ʻOtua, ke ne puleʻi e ngaahi loki mo e ngaahi leke ʻo ʻetau moʻui. Tau tuku ke fai lēvani, fai lēvani ʻetau ngaahi moʻui, loto, ʻatamai mo e laumālie, ʻa ʻetau tuʻutuʻuni, ʻa ʻetau ngaahi fili ʻoku fai, ʻa ʻetau ngaahi vā fekauʻaki, ʻetau ngaahi feohiʻanga, ke fai lēvani mo e hū ʻa e ʻOtua ʻo kau ʻi heʻetau meʻa hono kotoa pē. Pea ko e fakaʻosi, ko e fakalēvani, ko e fakalotolahi ke tau ʻilo ʻoku tau kau leva ʻi ha fuʻu huʻa liliu ʻoku ʻikai ala taʻofi. He ko e fononga ko eni, ko e fononga pē ki he moʻui taʻengata. Ko e moʻoni ʻoku tuʻuloa, ko e tau kuo pau ke ikuna, he ʻoku haʻi ia ki he ivi ʻo e Lami. ʻOku tau kau fakataha ʻi he fakaʻilongaʻi e hengihengi ʻo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Naʻe ʻikai ko ha kamataʻanga naʻe lahi pe kātoangaʻi. He naʻe fakahū tahataha mai pē e fānau fefine pea aʻu ki he toko 1870. Neongo naʻe toko 100 tupu siʻi ʻa e ako, ko e toko 12 pē ai ko e fānau fefine. Ka naʻe faifai pea kapiteni ai ʻa Lesieli Kata, Tonga, ʻi he 1872. He naʻe ʻi ai pē taimi ia naʻe taʻofi ai e fānau fefine mei he ako, pea hoko atu, pea veteki e fale ako, ʻa ia naʻe teu mo nautolu, pea nau mātuku, pea nau toe ō mai ʻo toe hoko atu. Ko e kamataʻanga ʻo e Kolisi Kuini Sālote, naʻe fai fakalēvani pē. He naʻe fai ʻaki pē ʻa e fanga kiʻi mokimokiʻi ngāue, mo e fanga kiʻi mokimokiʻi lea. Ko e kiʻi ako naʻe fai he kau misinale ʻi muʻa, ʻe Misa Peesi, ʻe Melenaite Molitoni, ʻe Heti mo Kafoloto. Ko e kau papālangi naʻe mui mai ai, naʻa nau pehē, ʻomai pē ke akoʻi kinautolu. Akoʻi ki he lālanga, akoʻi ki he ngāue fakaʻapi, akoʻi ki he ngaahi ako fakaʻatamai, ʻa e tuitui mo e tā fakatātā. ʻOmai pē. Akoʻi kiate kinautolu e mūsika. Ko e ngaahi ngāue iiki, mokimokiʻi ngāue, ka naʻe fakaikeika ai, pea fakaili ai, ʻa e ako ʻa e fānau fefine ʻa Tonga, ʻoku tau fefine ai ʻi he taʻu ko eni. Pea ko e kaveinga fakaeloto, hangē ko e kiʻi meʻi lēvani, ʻa e taumuʻa ako hangē ko e lēvani ki he loto. ʻOku hā ʻi he tohi hisitōlia ʻo e taʻu 80 ʻo e kolisi, ko e ʻelito ʻo e fokotuʻu ako mo e moʻui ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko e lotu mo e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻi he fakakaukau ʻo e lēvani, koeʻuhi ʻoku kau ʻa e ʻEiki, ʻoku tupulaki ʻa e ako, ʻa e ngāue, kae ʻumaʻā e teu fefine. ʻOku kei tuʻu holoaki pē ʻa e kaveinga ni, he taumaiā ia ko e tukufua ki taimi pē, ka ko e tukufua foki ki ʻitāniti. Kuo ʻilo ʻOtua ai ha toʻu ako ʻe 99. Pea kuo hoko e ngaahi moʻui ko ia ko e koto tāpuaki ki he siasi, ki he puleʻanga, pea mo e lotu, ʻio, ʻo toe hoko atu ʻenau ngaahi moʻui ko e ngaahi maʻuʻanga lēvani maʻa e tokolahi ʻi heʻenau fai fatongia poto ʻi he ngaahi toʻu ako kehe, ʻo hangē ko e poto heanga. Kuo fai lēvani ʻa e moʻui, pea ʻilo ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he lea mo e ngāue. ʻI heʻetau fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu fakakoloa ko eni, ko hono fekau pē ʻi he ʻaho ko eni mo hono folofola, ko e fakalēvani ʻetau moʻui. ʻOua naʻa tau kātoanga ʻaki ha loto ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e moʻui ia ʻoku pakupaku, ko e moʻui ia ʻoku fefeka pe taʻeʻaonga. Ka tau kātoanga ʻaki ha moʻui kuo liuanga, pea fakalotofoʻou, hifo pea vovo ʻi hono fakatupu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakatauange ke kau ʻa e ʻOtua ʻo fakakakato ha tōnounou ʻo e fekau ko eni. ʻĒmeni. Ko e himi tuku ʻetau malanga ʻo e pongipongi ni, ko e 513, mou meʻa hake tau hiva. Sīsū ko ho huafa, ko faitoʻo laumālie, te ke mafai ke fakamaʻa, ʻa e loto fulipē. Ko hoku loto ē, ʻoku ou haʻu mo au. ʻE, ke ke fakamolemole, ʻo ngaahi pē ke taau. Te u lau atu pē ʻa e tolu, ka tau toki hiva ʻi he veesi hono fā. Kilia fuoloa ʻoku ou tangi atu. Ka loto te ke lavanoa ke fakamaʻa au. Fai mai ha foʻi lea lelei pē ke ke maʻa. Ko e kemo kuo molea ʻa ʻeku fuʻu mousaʻa. Sīsū, te u nofo atu ʻo fai pē ʻeku kole, kae ʻoua ke u ongoʻi pau ko e kovi kuo mole. Tau fakaʻosi pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, mālō e hiva.